Oi. Tu mai vei? Sa qera ga. Raica na Kalou. Vudiki. Raica na Kalou. Sa voleka tale qo na 12. O tu mai vei? O sa qai soli ga mai na cakacaka. Oi, o keda taucoko da suka mai na veimani va. O takina, o sa na vaqiri tiko. Au sa qai soli ga qo. Oi, kua ni o lasu. O sa qai qiri tiko moti ga qo. Tukuna kemudou susuka makawa na veimani va. Sega ni dua na overtime me caka. Oi, iko mateni? Sega. Iko mateni? E sega. Oi, ko lasutaki au tiko? E sega, dou. Raica, e boi levu iko na gunu. Iko cava sa na nomu tu? Sa ka tolu tale na bogi o bera mai kina qo. Iko sega ni dau tara vesu na curfew. Iko sega ni rere. Raica mada ni tou taqayataki iko. O rau na qase, rau sa na vaqiri tiko. Keitou mai vaka tu kina lilia, na veiribaki, na leqataki iko. Da rogoca tiko na lawa sa biuta mai na matanitu. Kua ni taura tiko mada na COVID-19. O cei na qai vesu na bogi nikua? O cei na qai leqa kina? A? Sega ni dua. Sa ka tolu tale na bogi bera mai kina qo. E vakacava? A? Tou vukivuki. Kua ni vakakila tiko mana. Ka sa dau best na tiko ni mutiki qo. O tukuna sara vinaka vei iko ke, se bera na 10 mo sa tu i ke. Io ko se baci bera tale tu mai. Kua ni cakava tiko vei au na mataqali vukivuki vaqori. Keitou sa wawa sara ga vei iko. O ta sa rawarawa. Sa bula tini suki na bogi nikua. Ke o kidacala yaco na siteseni. Tamata sa vele cake sara ga o iko. Sivia tiko maramusu. Dua na ka leqa tiko vei iko, dua na ka tu, dua na ka lako tu yani. Tuta! Tuta! O! Na cava o bera mai kina? Oi! Na cava o bera tu mai? Kila sa vakayagataki keitou sara bogi nikua. Keitou sa sara vaqiri tiko tu na bogi nikua. O kila sa tale tu na talevoni. Sa kila e koti sara mai na rarawa. Raica mada na bogi levu ni vanua. O qai tu mai. Iko sega ni vakarorogo. Vanataka tu na vakasama. Sa rogo tu na vosa PM. Sa rogo tu na ka baleta na COVID-19 raica tu na Russia. Sa rogo tu na vosa PM. Keitou e toka na curfew ena vesu. Sivia sara tu na vakakila. Kena tou vukivuki. Tuta. Au vosa vei iko. Raica mai ke. Io, sobo, vakacava? Au vosa vei iko, au vosa vei iko. Au sa tu qo i vale, vale. Sa oti maka na gone ni curfew. Au sa vabara tiko na lawa, a? Ai, au sa rogoca iko tiko na, vale tu maka. Kua ni vosa mai vale vaqori vei au. Ai, sa bogi na vanua, tamata sa via moce. Wei, siro maneu. Ke o vesu na bogi nikua, e leqa kina noqu vakacakacaka vakaovisa. Ni kila tu sa toka qo me na toka vesu kiko. Io, vesu tu sara fa. Na mane tikotiko. E sega na ka mane tiko. Vei cau sega vure tiko na lawa, ha? Keitou lai gunu ga vakaveitalatala keitou. Gunu tale veitalatala ni wali. Sega ni mani takina. Dou vosa tu mada ra, sa bogi na vanua, tamata sa via moce. O sa kila. Tiko vei iko na ka baleta na. O sa kila. O sa kila. Keitou sa saki taucoko tu ena vuku ni COVID-19. Sa katolu tale ni siga oqo. A soli mai oqo ni tou vale ni vakacegu. Otioti sara ni veitalatala na bogi nanoa. So vei keimami sa lesu tale ki na nodra dela ni yavu. Rau tiko ya. Vosoti au, wekaqu.